မြတ်စွာဘုရား၏ နှုတ်တော်ထွက် ဓမ္မစက်တို့တွင် အဝင်အပါဖြစ်သော ပရိတ်တရားတော်တွေကို ရွတ်ဖတ်သရဲဆဲကြ နာယူကြဗလားဆိုရင် အနတ္တပဉ္စနထံ မလိုလားအပ်တဲ့ အကျိုးမဲ့တွေကို ပယ်ဖျက်နိုင်ခြင်း၊ အတ္ထဇနကထံ လိုလားအပ်တဲ့ ကောင်းကျိုးတွေနဲ့ ပြည့်စုံခြင်းဆိုတဲ့ အကျိုးတရားတွေ တိုးပွားကြတယ်ဆိုတာ အများသိကြ။ အထူးအားဖြင့်တော့ တစ်နှစ်တာရဲ့အစဖြစ်တဲ့ နှစ်ဆန်း 1 ရက်နေ့ကာလဆိုရင် နှစ်သစ်နှစ်ကူး အထူးအချိန်အခါမှာ မင်္ဂလာယူသောအနေအားဖြင့် ပရိတ်တရားတွေကို နာကြားကြ၊ ရွတ်ဖတ်သရဲဆဲကြ။ ဒီနေရာမှာ သတိထားမိတာက ရွတ်ဖတ်သရဲဆဲကြတဲ့ ပုဂ္ဂိုလ်များ လေးစားမှုတွေ ထင်ရှားသော်လည်းပဲ နာကြားသူတွေဘက်က နည်းနည်းလျော့ပေါ့တဲ့သဘောလေး တွေ့ရတယ်။ အမှန်ကတော့ ကျန်းမာရေးအတွက် ဆေးဝါးဖော်စပ်ရာမှာပင်လျှင် ဆေးပစ္စည်းစုံတော့ ပိုပြီးအစွမ်းထက်သလိုပဲ မြတ်စွာဘုရား၏တရားတော်တွေကို ရွတ်ဖတ်သရဲဆဲ နာယူကြရာမှာလည်းပဲ အင်္ဂါပြည့်စုံတော့ ပိုပြီးစွမ်းထက်ပါတယ်။ များသောအားဖြင့် ကိုယ်တိုင်ကိုယ်ကျ ဟောကြားတာကို နာယူရမှ အစွမ်းထက်တယ်လို့ ထင်ကြသော်လည်းပဲ တကယ်ကျတော့ ယုံကြည်ချက်သဒ္ဓါတရား သတိဝီရိယ အားကောင်းပြီး အသိဉာဏ်ရှင်နိုင်မလားဆိုရင် တဆင့်ဟောကြားတဲ့ တရားတော်များကို ပရိတ်ဒေသနာတွေကို နာကြားခြင်းသည်ပင်လျှင် ကလေးငိုခြင်းအစရှိတဲ့ မလိုလားအပ်တဲ့ အနိဋ္ဌတွေ ပျောက်ပြီးဒီကလာ စိတ်ချမ်းသာကိုယ်ချမ်းသာ ရောက်ကြပါ။ အဲဒီလိုရောက်ရာမှာ ပရိတ်တရားများ သိဒ္ဓိပွားစေဖို့ ဘာတွေလိုအပ်သလဲတဲ့။ ရွတ်ဖတ်သရဲဆဲတဲ့ ပုဂ္ဂိုလ်ဘက်ကလည်း အင်္ဂါပြည့်စုံဖို့ လိုအပ်သလို ပရိတ်တရားနာကြားသူများဘက်ကလည်း အင်္ဂါပြည့်စုံဖို့ လိုအပ်ပါတယ်။ ဤကဲ့သို့ အင်္ဂါပြည့်စုံရာမှာ ပရိတ်ရွတ်သူ၌ ပြည့်စုံရမည့် အင်္ဂါရပ်များမှာ နံပါတ် 1 ပရိတ်တော်၏ ပါဠိအက္ခရာများကို စနစ်တကျ အသံထွက် ပီပြင်မှန်ကန်အောင် ထန်ကတိုင်းကျကျ ရွတ်ဖတ်တတ်ခြင်း။ နံပါတ် 2 မိမိရွတ်ဖတ်သော ပရိတ်တော်အပေါ်၌ ယုံကြည်မှုအပြည့်ရှိခြင်း၊ ပါဠိတော်၏အနက်အဓိပ္ပာယ်ကို ကောင်းစွာသိရှိနားလည်ခြင်း။ နံပါတ် 3 မိမိရွတ်ဖတ်သော ပရိတ်ဒေသနာ နာကြားသူတို့အပေါ်တွင် မေတ္တာကရုဏာအပြည့်အဝဖြင့် လာဘ်လာဘကို မငဲ့ကွက်ဘဲ ရွတ်ဖတ်ခြင်း၊ အဲဒီလို အင်္ဂါတို့ပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ ထိုနည်းတူစွာ ပရိတ်တရားကို နာကြားရမည့်သူများကလည်းပဲ နာကြားသူများ ပြည့်စုံရမည့် အင်္ဂါတို့မှာ နံပါတ် 1 အမိအဖသတ်ခြင်းစသော ပဉ္စာနန္တရိယကံ မရှိခြင်း။ နံပါတ် 2 အယူမှားသော မိစ္ဆာဒိဋ္ဌိဝါဒတို့မှ ကင်းလွတ်ခြင်း။ နံပါတ် 3 ပရိတ်တော်၏ တန်ခိုးတည်သော အာနုဘော်ကို လေးနက်စွဲမြဲစွာ ယုံကြည်ခြင်းတို့ ဖြစ်ပါတယ်။ ဤကဲ့သို့ ယုံကြည်သဒ္ဓါတရား ပြည့်စုံစွာဖြင့် မိမိတို့ ရွတ်ဖတ်သရဲဆဲ နာယူကြဗလားဆိုလို့ရှိရင် သဒ္ဓါတရားအပြည့်ဖြင့် နာကြလျှင်လည်းပဲ ယခုဒီငါတို့တွေ ရရှိထိုက်တဲ့ ဘေးကြီးမရောက် လွင့်ပယ်ပျောက်၍ ပြီးမြောက်သိဒ္ဓိတန်ခိုးရှိသည့် ကြီးပြီးတည်သော ပရိတ်တော်ကို သူတော်တကာ ချမ်းသာရရေး စဉ်မျှော်တွေးလျက် ပရိတ်တရားခွေများ ပရိတ်တရားတော်များကို လေးလေးစားစား နာကြားနိုင်ကြပါစေဆိုတာ မေတ္တာစေတနာပြည့်ဝစွာဖြင့် ဓမ္မဒါနပြုပါတယ်။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo'yaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo'yaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā, ettha lokantare vā, bhummābhummā ca devā, guṇagaṇagaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje, vasanto santo santosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggā. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbedānumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā, janapadarogato vā, asaddhammato vā asandiṭṭhito vā, asappurisato vā, caṇḍahatthi-assa-miga goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi-iccha-tiricha-sūkara-mahiṃsa-yakkharakkhasādīhi, nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Yaṃ maṅgalaṃ dvārasahi saññesu sadevakā, sotthānaṃ nādhigacchanti atha tesañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahitaṭṭhāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya icchābhāsi: Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etam maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etam maṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etam maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etam maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saṃyamo, appamādo ca dhammesu, etam maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ, etam maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā, samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā, etam maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca, ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca, etam maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi, cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ, etam maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna, sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. မင်္ဂလာသုတ်တံ niṭṭhitaṃ မင်္ဂလာသုတ်တံ သာဝတ္ထိပြည် မွန် ဇေတဝန်ကျောင်းတော်မှာ သီတင်းသုံးစဉ်အခါ နတ်သားတစ်ပါး၏ လာရောက်ခါ လျှောက်ထားချက်အရ မြတ်ဗုဒ္ဓနှုတ်တော်မှာ ထုတ်ဖော်ကာ ဟောကြားတဲ့ မင်္ဂလာသုတ်တော် သီဝမင်္ဂလာတရားတော်ကို niṭṭhitaṃ လေးလေးစားစားနှင့် အားဖြင့် ပရိတ်တရားကို နာကြားကြကုန်သော ဒကာဒယကာမအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါး နှဌာန စသည်တို့မှာ အမင်္ဂလာတရားတွေကို ပယ်ရှားနိုင်ကြပြီး မင်္ဂလာတရားတွေ တိုးပွားစေကြောင်း ကောင်းမြတ်သည့် စိတ်ဓာတ်ဖြင့် ရွတ်ဖတ်သရဲစေ နာယူပူဇော်ရာ ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ပါပေသတည်း။ Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasapāramiyo, dasaupapāramiyo, dasaparamatthapāramiyoti, samatiṃsapāramiyo, pañcamahāpariccāge, lokatthacariyaṃ, ñātatthacariyaṃ, buddhatthacariyanti, tisso cariyāyo pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanam nava lokuttaradhammeti. Sabbepi me buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā, yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, Te paṭipattam mataṃ vikacca, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo pathavissito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavamatthamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bahavoca dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, chaccābhi ḍānāni abhabba kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabba so tassa paṭicchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo vareṇṇū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Ratanasuttaṃ. ဘုရား တရား သံဃာ ရတနာမြတ် သုံးပါး၏ ဂုဏ်ကို သစ္စာနည်းအားဖြင့် ဟောကြားသော တရားတော်သည် ဝါ ဘုရား တရား သံဃာ ရတနာမြတ် သုံးပါး၏ ဂုဏ်ကို မှန်ကန်စွာ ဟောကြားတဲ့ ရတနာသုတ် ပရိတ်တော်ကို niṭṭhitaṃ လေးလေးစားစား နည်းအားဖြင့် ဒါနကိုပြု သီလကို စောင့်တည် ဘာဝနာ တရားပွားများပြီးကာ ပရိတ်တရား နာကြားကြကုန်သော သေ ဒကာ ဓမ္မပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ ခန္ဓာစဉ်မှာ rogā manussā dubbhikkha sambuddhaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi ဟူသော ဒေသနာတော်နှင့် လျော်ညီစွာ မကျန်းမာခြင်းကြောင့် ဖြစ်တဲ့ အန္တရာယ်၊ amanussā sabbalū gandhabba အစရှိသော အနှောင့်အယှက်ကြောင့် ဖြစ်တဲ့ အန္တရာယ်၊ သင့်တင့်သော အစားအစာကို မစားရခြင်း ဖြစ်တဲ့ အန္တရာယ် အစရှိသော အန္တရာယ်တွေမှ ကင်းဝေးစေကြောင်း ကောင်းမြတ်သည့် စိတ်ဓာတ်ဖြင့် ရွတ်ဖတ်သရဲစေ နာယူပူဇော်ရာ ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ပါပေသတည်း။ Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca Duhūsu ca suvaco cassa mudu natimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddaṃ kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci na kañci, yā rocanā pīyasīññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatāssa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mettasuttaṃ. မြတ်စွာဘုရား ထံပေါက်သို့ ရောက်တော်မူလာကြသည့် ရဟန်းတော်များစွာ 500 တို့နှင့်အတူတကွ ဝေနည်းကြ သတ္တဝါတို့ရဲ့ သန္တာမှာ ဘေးရန်ကင်းကွာ ချမ်းသာရကြောင်း ကောင်းမြတ်သော ပရိတ်တရား နေအားဖြင့်၎င်း၊ ထိုမှတပါး မေတ္တာကမ္မဋ္ဌာန်း စည်းပြန်ပုံကို နိဗ္ဗာန်သော နေအားဖြင့်၎င်း၊ မြတ်စွာဘုရား နှုတ်တော်မှ ထုတ်ဖော်ကာ ဟောကြားတဲ့ မင်္ဂလာသုတ်တော်သည်ဝါ မင်္ဂလာတရားတော်ကို နိဋ္ဌိတံ လေးလေးစားစား နေအားဖြင့် နာကြားကြကုန်သော သင်္ဃာဓမ္မပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ ခန္ဓာစဉ်မှာ မေတ္တာပွားများ ကျိုးကောင်း အိပ်မူချမ်းသာ၊ နိုးကာ သုခကောင်းပြာ၏ မဲ့ နှစ်သက်လူတို့ နတ်တို့ချစ်ခင်၊ နတ်ပင်စောင့်နေ၊ မီးရေမပြတ် ငြိမ်သက်တည်ကြည် ကြည်လင်မျက်နှာ၊ သေကာမမိုင်း ဗြဟ္မာတိုင်းသား 11 ပါးကို လိုလားကြကုန်ရာ သတည်းဟူသော မေတ္တာကောင်းကျိုး အမျိုးမျိုးတွေ ပွားတိုးစေရန် စိတ်ကြည်သံပြည့်သကာလ ရွတ်ဖတ်သရစေ နာယူပူဇော်တာ ပြည့်စုံခြင်းသို့ ရောက်ပါပေသတည်း။ Sabbasīvisajātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ, āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me, mā maṃ apādako hesi, mā maṃ hesi dvipādako, mā maṃ catuppado hesi, mā maṃ hesi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā, katā me rakkhā, katā me parittaṃ, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khaṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Khaṇasuttaṃ. ရဟန်းတော်တစ်ပါး စိတ်စိတ်မှုအကြောင်းပြု၍ မြတ်စွာဘုရားကိုယ်တော်တိုင် မေတ္တာပွားခြင်း သစ္စာထားခြင်း အဝင်အပါ နှုတ်တော်မှ ထုတ်ဖော်ကာ ဟောကြားတဲ့ ခန္ဓာသုတ် ပရိတ်တော်သည်ဝါ ခန္ဓာသုတ်တရားတော်ကို နိဋ္ဌိတံ လေးလေးစားစား နေအားဖြင့် ပရိတ်တရားတော် နာကြားနိုင်ကြကုန်သော သူတော်ကောင်းပေါင်းတို့၏ ခန္ဓာစဉ်မှာ မေတ္တာကောင်းကျိုး၊ သစ္စာကောင်းကျိုး၊ ပဏာမကောင်းကျိုး အမျိုးမျိုးတွေ ပွားတူစေရန် စေရည်သံပိသက္ကာရ ရွတ်ဖတ်သရဲဆဲ နာယူပူဇော်ရာ ပြည့်စုံခြင်းသို့ ရောက်ပါပေသတည်း။ Pūrentaṃ bodhisaṃbhāre, nibbataṃ morayoniyaṃ, yena tavitarakkhā mātattaṃ vanesarā, sirataṃ vāyamantāpi neva dakkhetu khantido, brahmamātanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā, harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tejasā kotha viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā, harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tejasā kotha viharemu rate. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Morasuttaṃ niṭṭhitaṃ, Morasuttaṃ မြတ်စွာဘုရားလောင်းလျား ဦးထောင်းမင်း ထုပ်ပါတိနဲ့ ပတ်သက်ပြီး သက္ကာရ အနှောင်အဖွဲ့အစရှိသော အန္တရာယ်တွေမှ ကင်းဝေးစေကြောင်း ကောင်းမြတ်သော စိတ်ထားဖြင့် ရွတ်ဖတ်သရဲဆဲအပ်သည့် မောရသုတ်ပရိတ်တော်များသည်ဝါ မောရသုတ်ပရိတ်တော်များကို niṭṭhitaṃ လေးလေးစားစားနေအားဖြင့် ပရိတ်တရား၍ နာကြားကြကုန်သော သင်သူတော်စင်ပေါင်းတို့၏ ခန္ဓာစဉ်မှာ အနှောင်အဖွဲ့မှ လွတ်မြောက်ခြင်းအဝင်ပါ ကောင်းကျိုးတွေ တိုးပွားစေရန် စေရည်သံပိသက္ကာရ ရွတ်ဖတ်သရဲဆဲ နာယူပူဇော်ရာ ပြည့်စုံခြင်းသို့ ရောက်ပါပေသတည်း။ Pūrentaṃ bodhisaṃbhāre, nibbataṃ vata jātiyaṃ, yassa tejena dāvaggi mahāsattaṃ vivuccayi, therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tiṃsaṃso seyyanuddayā, tena tissena kāhāmi tissakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tissabalamussāya tissakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vujjesi soḷasa kalesāni udakampatvā yathā sikhī. Tissena me samo natthi, esā me tissapāramī. Vattasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Vattasuttaṃ မီးဘေးမှ ကင်းဝေးတဲ့အရပ်ကို ညွှန်ပြကာ သုံးလောကထွတ်တမ်း မြတ်စွာဘုရားကိုယ်တော်မြတ်သည် တပည့်ကြီးရှင်သာရိပုတ္တရာ ဟောပြတော်မူအပ်သော ဝတ္တသုတ်ပရိတ်တော်မြတ်သည် ဝါ ဝတ္တသုတ်သစ္စာတရားတော်ကို niṭṭhitaṃ လေးလေးစားစားနေအားဖြင့် ပရိတ်တရားတွေကို နာကြားကြကုန်သော သင်သူတော်စင်အပေါင်းတို့အား ဝါ သင်သူတော်စင်အပေါင်းတို့အတွက် မီးဘေးအစရှိတဲ့ အန္တရာယ်တွေ ကင်းဝေးစေကြောင်း ကောင်းမြတ်သည့်စိတ်ဓာတ်ဖြင့် ရွတ်ဖတ်သရဲဆဲ နာယူပူဇော်ရာ ပြည့်စုံခြင်းသို့ ရောက်ပါပေသတည်း။ Yassānusaraṇenāpi antalikkhepi pāṇino, patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā. Sabbupaddavajālamhā yakkhacorādisambhavā, gaṇanānasamuṭṭhānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Bhūtapubbaṃ bhikkhave devaturatiṅgāmo samuppāpulo hoti. Atha kho bhikkhave sekko devānamindo deve tāvatiṃsi āmantesi: Sasemārisā devānaṃ siṅgāmakaṭṭhānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha, mamaṃ eva dhajaggaṃ ullokeyyātaṃ, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so bhavissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, pajāpatissa heva devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātaṃ, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so bhavissati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, varuṇassa heva devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātaṃ, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so bhavissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, īsānassa heva devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātaṃ, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so bhavissati. Taṃ kho pana bhikkhave sekkassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokeyyātaṃ, pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātaṃ, varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātaṃ, īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātaṃ, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so bhayyethāpi nopi bhayyetha. Taṃ kissa hetu? Sekko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyati. Hissa kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave raññakaṭṭhānaṃ vā rukkhamūlakaṭṭhānaṃ vā suññāgārakaṭṭhānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anuttareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ hi bhikkhave anuttaraṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so bhavissati. No ce maṃ anuttareyyātha, atha dhammaṃ anuttareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi bhikkhave anuttaraṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so bhavissati. No ce dhammaṃ anuttareyyātha, atha saṅghaṃ anuttareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ hi bhikkhave anuttaraṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so bhavissati. Saṅghaṃ hi bhikkhave taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abbhīru acchambhī anutrāsī appalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anussaretha sambuddhaṃ, bhayaṃ tumhākaṃ no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha, lokajeṭṭhaṃ narāsabhaṃ, Atha dhammatareyyaṭṭha niyyānikaṃ uddisitaṃ. No ce dhammatareyyaṭṭha niyyānikaṃ uddisitaṃ, atha saṅghatareyyaṭṭha puññakkhettamuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Dhajaggasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ဇဂ္ဂသုတ်တံ မြတ်စွာဘုရားကိုယ်တော်တိုင် ထုတ်ဖော်ကာဟောကြားတဲ့ ဘုရားဂုဏ်၊ တရားဂုဏ်၊ သံဃာဂုဏ် ပြည့်စုံစွာပါတဲ့ ဇဂ္ဂသုတ်ပရိတ်တော်ကို niṭṭhitaṃ လေးလေးစားစား နေအားဖြင့် နာကြားနေကြကုန်သော သင်းသူတော်စင်ပေါင်းတို့၏ ခန္ဓာအစဉ်မှာ မတော်တဆ မည်မှကျသော်လည်း မြေပြင်မှာ ထင်ရှားသွားရသကဲ့သို့ အန္တရာယ်ကင်းဝေးစေကြောင်း ကောင်းမြတ်သည့်စိတ်ဓာတ်ဖြင့် ရွတ်ဖတ်တရစေ နာယူပူဇော်ရာ ပြည့်စုံခြင်းသို့ ရောက်ပါပေသတည်း။ Appasanne nāthassa sāsane sādhu sammate, amanussehi ca nesarā kebhi sakāribhi, parisānaṃ saddasānaṃ ahiṃsāya ca guttiyā, yaṃ deseti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa ca namatthu saccapputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ, ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā dhammaṃ ṭhapetvā sāratham, hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Ete caññe ca sambuddhā anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā, sabbe te paṭijānanti āsavaṃ ṭhānamuttamaṃ, sīhanādaṃ nadantete parisāsu visāradā. Yamajjhagā modanti loke appaṭivatiyā, upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā, bhaddekarattā lakkhaṇūpetā tiṭṭhānubhāsitādārā, brahmābhabhāya suppabhā sabbe te munikuñjarā, buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā, mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā, mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā, dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ, gatī bandhū mittā ca saraṇā ca hitesino, sadevakassa lokassa sabbe itthiparāyaṇā, tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisottame, vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā, sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca, sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ tejena sīlena khantimettābalena ca, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimasmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena viruḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vattantā idha sāsane, tepi amhe anurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyā, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āṭānāṭiyasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Āṭānāṭiyasuttaṃ. သာသနာဝန်ထမ်း ရဟန်းတော်များအတွက် အနှောင့်အယှက်ဖြစ်စေတတ်သည့် သာသနာတော်ကို မကြည်ညိုသည့် ဘီလူးယက္ခစသည့် အနှောင့်အယှက် ကင်းဝေးစေသောငှာ ဝဿဝဏမင်းကြီးလျောက်ထား ရှိရာ မြတ်စွာဘုရား နှုတ်တော်မှ ထုတ်ဖော်ကာ ဟောကြားသည့် အာတဏာတိယသုတ်ကို အမှီပြု၍ စည်းမျဉ်းအပ် စည်းစိမ်အပ်သော စည်းမှန်းအပ်သော ပရိတ်တော်များ သီဝါပရိတ်တော်များကို နေတည်တံ့ လေးလေးစားစား နေအားဖြင့် နာကြားကြကုန်သော သင်္ဃာဓမ္မပေါင်းတော်ကောင်းတို့၏ ခန္ဓာစဉ်မှာ အနှောင့်အယှက်တွေ ကင်းဝေး၍ ဒတ္တရထ ဝရုလက ဝရုပက္ခ ကုဝေရ အစရှိသော သမ္မာဒေဝ နတ်မြတ် နတ်ကောင်း နတ်ပေါင်းတို့ စောင့်ရှောက်နိုင်စေရန် စက်ရေသံပြည့် သက္ကာလ ရွတ်ဖတ်သရဲစေ နာယူပူဇော်ရာ ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ပါပြီသတည်း။ Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnā ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Suddhināgabhavuṭṭhānaṃ yiṃsassādeti tiṅkane, thirassa aṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitaṃ āropeyya, tena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Aṅgulimālasuttaṃ. အင်္ဂုလိမာလမထေရမြတ်ကို အကြောင်းပြု ဖြစ်ပေါ်လာသော သစ္စာတရားတော်သည် ဝါအင်္ဂုလိမာလပရိတ်တော်ကို နေတည်တံ့ လေးလေးစားစား နေအားဖြင့် ပရိတ်တရားကို နာကြားကြကုန်သော သင်္ဃာဓမ္မပေါင်းတော်ကောင်းတို့အား သေသင်စား၍ ပရိတ်တရားရ အန္တရာယ် ဂဗ္ဗမုလ ဂဗ္ဗမုလဆိုတဲ့ ကိုယ်အန္တရာယ်များသာမက တခြားတခြား အန္တရာယ်များလည်း ကင်းစိမ့်သောငှာ ဝေးစိမ့်သောငှာ စက်ရေသံပြည့် သက္ကာလ ရွတ်ဖတ်သရဲစေ နာယူပူဇော်ရာ ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ပါပြီသတည်း။ Saṃsāre santarātānaṃ sabbadukkhāvināsane, satthabhūse satthavijjānabhūse mārasenāpamaddane, bhojetvā ye cime sattā te bhavamutto gotama, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, suṇṇattherena taṃ eva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bojjhaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Bojjhaṅgasuttaṃ. Satisambojjhaṅge dhammavicayasambojjhaṅge vīriyasambojjhaṅge pītisambojjhaṅge passaddhisambojjhaṅge samādhisambojjhaṅge upekkhāsambojjhaṅge ဟူသော မြတ်စွာဘုရားကိုယ်တော်တိုင် ပိုင်းပိုင်းခြားခြား ထင်ရှားစွာ ဟောကြားတဲ့ တရားတော်တွေကို မြတ်စွာဘုရားကိုယ်တော်တိုင် ရွတ်ဖတ်သရဲဆဲသည့်အခါ ရှင်မဟာမောဂ္ဂလာန ရှင်မဟာကဿပတို့ မဟာကဿပတို့ လျင်မြန်စွာ ကျန်းမာကြသလို၊ အရှင်စုန္ဒာရုပ္ပတရေစေတကို နာယူတော်မူတဲ့ မြတ်စွာဘုရားမှာ လျင်မြန်စွာ ကျန်းမာခဲ့ပါ၏။ ဤကဲ့သို့ သစ္စာတရားဖြင့် ဟောကြားသော ဘုဇင်သုတ်တိတ်တော်ကို niṭṭhitaṃ လေးလေးစားစား နေရာဖြင့် ပရိတရားနာကြားကြကုန်သော ဒကာဒယကာမပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ ခန္ဓာအစဉ်မှာ မကျန်းမာခြင်း စသည် အန္တရာယ်တွေ ကင်းဝေးစေကြောင်း ကောင်းမြတ်သည့် စိတ်ဓာတ်ဖြင့် ရွတ်ဖတ်သရဲစေ နာယူပူဇော်ရာ ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ပါပေသတည်း။ Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi, sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu, sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho, hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā, patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena, sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle, sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu, jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke, sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ, aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ, supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca, suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ, vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ, paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna, labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā, viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hontu, saha sabbehi ñātibhi. Pubbabhāṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Pubbabhāṇasuttaṃ. မနက်ရော နေ့ရော ညနေပါ အချိန်မရွေး အခါမရွေး ရွတ်ဖတ်သရဲစေအပ်တဲ့ မြတ်စွာဘုရား ကိုယ်တော်မြတ် ဟောကြားတော်မူတဲ့ ဒေသနာတော်တို့မှာ ကောင်းနိုးရာရာ စုပေါင်းကာထားတဲ့ ပုဗ္ဗာဏသုတ် ပရိတ်တော်သည်ပါ။ ပုဗ္ဗာဏသုတ် ပရိတ်တော်ကို niṭṭhitaṃ လေးလေးစားစား နေရာ ပရိယတ်တော် နာကြားကြကုန်သော သင်္ဃာဓမ္မပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ ခန္ဓာအစဉ်မှာ အန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တွေ ကင်းဝေးရုံမျှမက သုနက္ခတ္တ သုမင်္ဂလာ အစရှိသော ကောင်းကျိုးမင်္ဂလာ ဖြားဖြားတွေနှင့် ပြည့်စုံနိုင်ကြောင်း ကောင်းမြတ်သည့် စိတ်ဓာတ်ဖြင့် ရွတ်ဖတ်သရဲစေ နာယူပူဇော်ရာ ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ပါပေသတည်း။ Etena saccavajjena sukhitā hontu sattā. Etena saccavajjena sukhitā hontu sattā. Etena saccavajjena ဘုရားရှေ့ ဘုရားမှန်၊ တရားရှေ့ တရားမှန်၊ သံဃာရှေ့ သံဃာမှန်၊ ရတနာသုံးတန်တို့သည် ဝါရတနာသုံးတန်တို့ကို လေးလေးစားစားနှင့် ရတနာသုံးတန်တို့ကို ဝါသီလဂုဏ်၊ သမာဓိဂုဏ်၊ ပညာဂုဏ်၊ ဝိမုတ္တိဂုဏ်၊ ဝိမုတ္တိညာဏဒသန စရှိသော ဂုဏ်တော်ကျေးဇူးတော်တွေနှင့် ပြည့်စုံတော်မူကြပါပေ၏။ ဤသို့မှန်ကန်စွာဆိုအပ်တဲ့ သစ္စာစကားကြောင့် sattā တရားရှိခင် စိတ်ကောင်းဝိညာဉ်ကုန်သော သင်္စော်ရှင်ပေါင်းတို့သည် ဝါမြတ်စွာဘုရား နှုတ်တော်တဲ့ ဓမ္မစက်တွေကို လေးလေးစားစား နာကြားကြကုန်သော ကြီးကြီးငယ်ငယ် ရွယ်ရွယ်လလ ပရိသတ်ပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ ခန္ဓာစဉ်မှ သုခိတ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ဘေးဘယာမညီ ကျန်းမာမယွင်း ချမ်းသာခြင်းတို့နှင့် ပြည့်စုံနိုင်ကြကုန်သည်။ ဝါအမင်္ဂလာတရားတွေကို ပယ်ရှားနိုင်ကြပြီး မင်္ဂလာတရားတွေနှင့် တိုးပွားစေကြောင်း ကောင်းမြတ်သောစိတ်ဓာတ်ဖြင့် ကောင်းမြတ်သောအထာတ ကောင်းမြတ်သောလိုလားချက်တွေ ပြည့်စုံကာ ကျန်းမာမယွင်း ချမ်းသာခြင်းတို့နှင့် ပြည့်စုံနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။